Abaqhubi bezigadla bangaxolanga bafuna bayekiswe ukuqhuba izigadla bemi bangaphandle abakweli ngokukhawuleza kuqwalaselwe impepha zabo. Ukanti intatheli yethu elandelela ibali uLwando Nomoyi usityebisela banzi ngokuqhubekayo koluqhankqalazo. Kakhulu sisasazela ngqo apha kuhola wendlela i-N9 apho ke isiteleke sonotraka sisaqhuba abaqhubi beloli ke bamangelithi ubona ukuba abantu abasuka kwamanye amazwe alapha eAfrika aza apha eMzantsi Afrika uzobathathela imisebenzi. Siyayiqonda izolo bikhona intlanganiso phakathi kwabaqhubi beloli kwaye nabaphathiswa ababini umphathiswa uMbalula nomphathiswa uNxesi apho ke bekhe bavumelana babhala phantsi isivumelwano sokutsho ukuba umphathiswa uzawutyala amagosa esebe lakhe umphathiswa uNxesi uzawutyala amagosa esebe lakhe ukuze aze apha azawuhlola le beko yenzekayo apha. Kodwa ke apha emceleni kwam ndinaye ke omnye umqhubi weloli uMr Shabangu. Mr Shabangu, enkosi kakhulu ngexesha lawo. Khawusixelele nje, siyayiqonda into yoba kufike nomyalelo osuka enkundleni ephakamileyo yaseRhini. Nithi nina ngale nto yenzekayo apha namhlanje? Mfethu angazi ukuthi sizawuthini because yesterday besinayo ama-ministers la sikhuluma ngayona le ndzaba lena lesikhuluma ngayo manje ukuthi sicela basilungisele ini. Then kwaba nesivumelwano ukuthi namhla ekuseni ngo-6 ama-truck kufuna sibe sesiwasusile ahambile la. But kwaba netinto lesikhuluma ukuthi okay sicela basibekele i-Department of Home Affairs, Department of Labour nemaphoyisa enza ama-roadblock just to check letinto lebesivumelene ngathi. So bavuma ukuthi okay namhla ekuseni ngo-6 batabe bakwendile lokho. Up until manje akwenziwanga. Then manje sebaseva nge-court order ukuthi we have to remove ama-truck la. And that court order, I think it have been issued yesterday because in a stem size zone. And izolo besibhizi kuma-negotiation with nema-ministers. Enkosi kakhulu Mr Shabangu. Lo bingu-Mr Shabangu omnye wabaqhubi beloli. Esixelela njengabanzi ngengxaki abazifumanayo njengabaqhubi beloli apha kulo mmandla nakulola wendlela i-N9. Siyayiqonda ke le ndlela oko ivaliwe ukususela ngecawa nangoku kuyisavaliwe. Silindeleke abaphathiswa kunye namagosa asuka kulamasebe aze apha azowuthetha okanye azoadresa ezingxaki bajongene nazo. Kodwa ke mandithathe izintambo ndiziphosele eGauteng.